Nyob zoo ib tsoom tug ntxhais hluas sawv daws nyob rau hauv YouTube no yom. Hnub no kuv kuj tsis muaj dab tsi thiab tab sis kuv los qhia txog kev paub ntawm nej tsoom tub ntxhais hluas sawv daws uas nej pheej nyiam nyiam nqes Windows yom. Xws li hais tias ib tsoom tub ntxhais hluas nej nyiam nyiam nqes Windows xws li nyob rau tej hab tej los lawv kuj nyiam nyiam nqes Windows, tab sis muaj coob leej coob tus lawv kuj paub lawm. Xws li muaj tej phooj ywg coob coob kawg kiag, tsis hais tej phooj ywg peb kawm ntawv ua ke los yog tias tej phooj ywg uas sib paub nyob deb nyob ze yom, lawv kuj paub kuv coob thiab. Kuv yog Xab Xeem Vwj na, kuv tuaj kawm ntawv nyob rau Mahalais Suphanuvong nyob rau hauv Luam Phab Npas no yom, nyob rau xeev Luam Phab Npas no. Hnub no kuv zoo siab los ntsib nej dua ib zaug ntxiv nyob rau hauv YouTube no. Tshwj xeeb tshaj plaws hnub no kuv yuav los qhia txog nej mus download, nej mus download lub program. Xws li lub program ntawm no yog lub muaj npe hais tias Driver Booster no yom. Xws li kuv yuav coj nej mus download lub program Booster no. Tej zaum nej yuav tsis nkag siab lub program no yom. Cov nkag siab los kuv xav tias muaj feem coob tab sis mas tshuav feem tsawg yom. Tseem tshuav feem tsawg tej zaum nej yuav tsis understand yom, nej yuav tsis nkag siab. Nej yuav tsis nkag siab siv lub program no na. Xws li lub program no nws muaj kev tseem ceeb heev rau nej. Muaj ib txhia phooj ywg yom, muaj ib txhia phooj ywg lawv kuj nqes nqes lawm thiab, nqes nqes Windows lawm thiab tab sis mas tom qab lawv nqes tau na yom, lawv nqes tau ces lawv kuj yuav tsis muaj pen CD los yog tias lawv tsis muaj pen driver los nrog lawv lub computer thaum lawv yuav los mas mais na. Ces lawv kuj tsis muaj thiab na. Lawv tsis muaj thiab ces ib txhia ces lawv mus muab ziag no mas lawv thas xas mais lawv tsim tau cov driver auto, driver auto xws li cov driver pack, driver pack no, cov driver pack no nws muaj cov 14 thiab 13 14, muaj cov 16, tej ntawd kuj muaj ntau ntau yij hob, muaj ntau ntau version. Tab sis mas hnub no yom, hnub no kuv yuav los qhia nej paub txog hais tias nws yooj yim rau nej npaum li cas. Nej tsis tau paub txog los yog tias cov paub txog los thov zam txim, cov tsis paub txog los kuv xav tias coj kuv clip video no coj mus nam xawb. Xws li hais tias nej muaj lub program no na, nej mus download tau lub program no los na, nws lub hnab tas zoo yam li no na. Nws lub hnab tas zoo yam li no na. Nws lub hnab tas yog zoo yam li no. Lub program no nws tseem ceeb rau peb yom. Nws lub hnab tas zoo yam li no na. Sau npe saum no yom, sau npe saum no tias driver booster no na. Driver booster no yom, booster no, cov no yog kuv nqes no yog lub version 3.2 yom, Pro. Xws li kuv kuj muaj lub 4.4 Pro ib yam thiab tab sis mas kuv siv lub no ua ntej. Lub no kuv qhia rau nej hais tias hais mus hais los qhov qub yom, tab sis kuv xav kom nej nkag siab ib tsoom tub ntxhais hluas sawv daws. Tej zaum kuj muaj tej tug hais tias eb ua cas kuv twb khaws siv thiab tab sis mas kuv tsis nkag siab hais tias thaum kuv tib taab tau kuv lub com no los es ua cas kuv download tsis tau cov driver no coj los siv li ne. Tej tug nyob tej no, yog tej tug nyob tej no tab sis mas ua cas kuv download tau coj tsis tau coj los siv, coj mus siv tom ntej na, ua li cas. Tab sis kuv qhia rau nej paub hais tias lub program ntawm no na, nws tsuas yog hais tias pab nej thaum nej nqes kiag nej lub Windows tshiab tshiab yom, nej nqes kiag nej lub Windows tshiab tshiab, nej tsis tau muaj driver na, driver dab tsi kuj tsis muaj, kab co dab tsi kuj tsis tau muaj, driver kab co, driver wifi los yog tias driver wireless, los yog tias driver graphic, los yog tias driver 3D audio yom, thiab driver xeem, driver xiam, tej tsis muaj na. Nej yuav siv lub program ntawm no coj los download yom, coj los download nej cov driver los yog coj los update nej cov driver. Xws li tias nej yuav tsum muaj wifi na, nej yuav tsum muaj wifi. Tom qab uas nej nqes kiag tau lub Windows tshiab tshiab los yom, tshiab tshiab los ces nej yuav tsum tau mus nqes driver wireless yom, driver wireless. Nej yuav tsum mus loos, nej yuav tsum muaj tus driver ntawm ua ntej na. Los yog tias nej cov Windows kaum yom, Windows 7, Windows 10 yom, Nej mus lub Windows ntawd lawm nej loos kiag tau nws yeej muaj ne, nws yeej tau wifi rau nej na, yeej tau wifi rau nej na, xws li cov Windows khoom peb, Windows xum npun yam. Tab sis mas Windows 7 no na, Windows 7 no nws yuav tsis tau ne, nej tsum tau mus loos tus driver wireless, xws li tus driver wifi. Tom qab nej tau tus wifi ntawd lawm nej xwb wifi pwb yom, tau tus wifi no na, tau wifi tus no na, nej mus download, nej mus download tau lub no los na. Download los nej los tib taab tau, ces nej cia li qheb los mus na yom. Kuv neb nam me ntsis nej mus download ne, kuv hais los hais ntau lawm thiab tau rau nej cov tib tau los ho ceeb ceeb loj mog. Tab sis cov tsis tau los los kuv xav tias tej zaum haj yam yog ib qho uas zoo rau nws hais tias nws tsis tau nkag siab es kuj yog tias kuv hais kuj yog hais laj iab na. Ces thaum nej mus nrhiav na, nej mus nrhiav, nej mus hauv Google hauv no nyuaj rau nej na, nej mus rau hauv YouTube no, nej mus sau rau no, sau rau qhov no na. Nej sau rau qhov no na, xws li kuv sau rau qhov no yom, how to download driver booster na, ces muaj ntau version rau nej, xws li twb muaj los, muaj ntau version rau nej seb nej nyiam lub twg ces nej click mus. Ces thaum nej click los tau qhov no na, tau tshooj video ntawm no, tshooj video ntawm no ces nej los saib hauv no na. Nej los saib sab hauv no na, sab hauv no lawv yuav qhia rau nej na, lawv yuav qhia tus link no rau nej na, qhia tus link rau nej. Ces nej los ntaus ntawm no, nej los ntaus ntawm no, los ntaus ib teg ntawm no, ces yuav tawm li no rau nej na, yuav tawm li no yom. Tawm li no ces nej ntaus qhov no, nej ntaus qhov tom no, nej ntaus qhov liab liab tom no tsis tau na, qhov xis dees tom no tsis tau, nej ntaus qhov xis muag muag tom no. Nej los ntaus tom no ces nws yuav khub hav rau nej. Kuv qhia laj iab rau nej saib, thaum dhia qhov no mus txog 100 percent ces nws yuav tau rau nej na. Nws yuav tau rau nej na. Qhia dhia qhov no txog 100 percent ces nws yuav tau rau nej. Ces thaum tau lawm, thaum tau ces nej los tiv taab. Thaum tau lawm ces nej los tiv taab na. Kuv qhia nej mus tiv taab na. Kuv qhia nej mus tiv taab yom, xws li lub no. Nej tsis tej file los kuj tau ne. Qheb qhov no, mus rau qhov no, qhia nrawm me ntsis na yom. Mus rau qhov no, rau driver booster no, mus rau qhov no, dhia txog qhov no, nej los tiv taab qhov no. Los txog qhov no nej tsis xom cai no tej no, ho ntawm no nej tsum tau tiv qhov no tawm na, yog nej tsis tau tiv qhov no tawm nws yuav tiv taab ib lub program los nrog nej thiab na, nej tsum tau tiv qhov no tawm. Qhov no nej tsis xom cai na, nej los rau qhov no, rau qhov no, los rau qhov no. Lub program no nws xam maj siv tau rau Windows 10, Windows 8, Windows 7, los yog tias Windows Vista yom, Windows XP yom, Windows XP thiab. Tos ib pliag na, seb ntawd tos ib pliag na. Xws li nws tau los ntawm no na yom, ces nej los ntaus qhov no, nej ntaus qhov no mus ces kuv xav tias tej zaum nej nkag siab lawm na, nej ntaus qhov no mus ces nws yuav tawm ib qho los thaum nws tau nws muaj ib qho nyob qhov no na, ib qho hauv qab no na. Ces kom nej xws li tias kuv li kuv tib taab tau lawm ces kuv tsis tib taab yom, ces nws yuav tawm ib qho hauv no, ces tom qab ntawd ces nej los ntaus qhov no na, ces nws yuav muaj tus no na, tus key no na yom, tus key no na, tus key no rau nej rau na, rau nej rau nej pob nrog ces tau xab npum npeb rau nej, nej siv tau xab npum na. Yog tias leej twg tsis nkag siab qhov twg los hu tau tuaj rau kuv yom. Ces tom qab ntawd kuv ho los qhia nej, ces nej lub program ntawm no na, lub program ntawm no na yom, lub program driver booster ntawm no na. Nws zoo rau nej thaum nej nqes kiag Windows tag nrho, nqes kiag Windows tag nrho ces nej download kiag, los yog tias nej nqes kiag tus virus na, nej nqes kiag tus virus tag nrho tau kiag file ces nej update kiag, nej pawj kiag los yam li no na. Maj maj thiab yom, maj maj thiab hais mus hais los los cov qub lus xwb. Vim yog tias kuv xav kom nej nkag siab, tab sis yog tias qhov twg tsis nkag siab los nej hu tau tuaj rau kuv, los yog tias koj laij tuaj rau kuv. Thaum nej qheb tau los no ne, nej yuav pom tau tias ntawm no nws muaj xim liab, muaj xim liab xim daj, tej co nws kuj xim txawv thiab yom. Ces lawv yeej tias nej cov driver hauv no qub tshaj plaws no, ces nej tau los update yom, nej tau los update. Xws li kuv cov no kuv twb update tag, ces nws yuav tawm ib qho saum no, tawm ib qho no rau nej update, ces nej los ntaus update no tag. Ces thaum nws kaj pab mas hais tias yuav txog li 30 nas this ntawd thiab na, yog wifi qeeb ces 1 xuab moos thiab, tab pab mas li 30 25 nas this, yog tias wifi nws nraws yom. Ces tom qab ntawd nej tos nws update los yog tias nws tib tab install nej cov driver tag nrho rau nej ces nej cia li los siv, nej cia li los siv. Ces txhais tau tias nej lub Windows ntawd nej yeej nqes tau xum npum npeb thiab nej yeej siv tau, siv tau nej tsis tas yuav mus nqes driver pack los yog tias mus nqes driver lwm cov. Nej lub com yib hob dab tsi los nws xam maj khub los raug rau nej xwb peb com no yom, nws xam maj khub auto na, khub auto los raug na. Nej tsis tas mus nqes driver pack los yog tias nqes driver pack lawv muab tuam los rau nej yom, nej muab lub no. Xws li kuv los kuv kuj siv no xwb, tab sis siv no nws yooj yim rau nej, yooj yim rau nej qhov tias cov tsis paub, tsis paub npe hais tias tus driver yog tus twg thiab tus twg. Tom qab nej update tag ces nws cia li siv tau rau nej xwb na. Yog tias leej twg tsis nkag siab txog lub program driver booster no los ho kod like kod share tuaj rau kuv thiab. Ho yog hais tias ho nyiam raug ho download tsis tau li lauj no los ho rau kuv, kuv mam li xoo rau nej na, kuv mam li xoo tuaj rau nej. Ntsib nej no xwb ib tsoom tub ntxhais hluas sawv daws. Kuv vam thiab cia siab hais tias tej zaum nej yuav zam lub txim rau kuv thiab cov nkag siab lawm ho cov tsis nkag siab los ho coj mus siv ne.